Nijang Karbi Anglong Block 1 lapen Block 2 alam aputhak pen ASDC, KSA lapen KNCA atum pen Nijang Karbi Anglong Hamren hithi along kachesong asai kedengpon. Bang 2445 arat atum BJP aparty along kachepa-okdun. Bormanthi Bey arong along pen ejovet edon hem along pen vo jon 12 kechonghu abangphu police arideng kachingnang. Karbi Lo Charli Asong Central Committee ahin pen puthot Arsong Bey arong LP School along kahumri asai kedengpon. Assam Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister atum angbong Assam lapen Meghalaya adui ahoi alam aputhak give and take policy along Nijang Karbi Anglong Block 1 lapen Block 2 alam keklangdun rok ajok. Nijang Karbi Anglong Block 1 lapen Block 2 alongle masave seta Meghalaya aso aphan pipon longle pu pen Chiti niphai kethom arni Hamren ahithi aban adunghet along kedo Ru Semson Sing Ingti akumlin along ASDC, KSA lapen KNCA atum thurpak pensi kachesong asai kedengpon. Labangso kachesongpon along ASDC amaiphu Chandra Kanta Terang, JACAS a chairman Khorsing Terang lapen ASDC, KSA lapen KNCA along klembangphu bangpi aman pen kedun ta chetongdunsi kachesongpon par-om pluk. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. BJP chotchelo! BJP hoi hello! BJP chotchelo! BJP hoi hello! Give and take policy nelitum kroikre! Give and take policy nelitum kroikre! Give and take policy nelitum kroikre! Hemprek longti! Hemprek longti! Hemprek longti! Senang lagi itu makote Moniram Timung pensi, ilitum aphan, limesen alun epar yuton po. Throk abangke non Karbi Anglong lapen Meghalaya adak labangso menang an kechunche dolang labangke longthrok dolang pusi pu. Laso alam pensi nelitum kedamtang 16 April, 16 April ningkan mate non Karbi Anglong Autonomous Council a-election aphrang aphrang nelitum Hilu Rongsopi along town hall along alangli kevang ahut nelitum hadak memorandum aphrangsi ASDC, KSA, KNCA ahin pen memorandum kachesong akardom neli ahin pen pajirji aphrang 1951 government notification ateng labangke pechong nangji lapen give and take policy. Nangkanghonver, give and take policy. Meghalaya itame menang an along pekpo, Karbi Anglong itame menang an along pekpo, labangso aputhak abang nelitum chedon lapen give and take policy abang. Lasi nelitum ke kai mato jongthiplo, ahoi adui pulo tangte labangke 1951 government notification labangso aputhak arjap pensi, labangso aputhak base pensi labangke pichu nangji. Tebon hitame non abangke theklonglo, halabangso ahut nangchechaklo, Chief Minister amethang amatsi nelitum longthrok abangke pichunlo, tebon hita longthrok abangke Karbi Anglong lapen Meghalaya adak kechunche dolang labangke election aphi jongsi labangke pichunpo, lapen kepichun hitame nelitum jongjong abangke sorkar det abangke nelitum pichunche labangke Karbi Anglong along do-an stakeholders, kaprek kaprek a-political party, KSA, KNCA, ASDC lapen kaprek kaprek a-political party lapen socio-cultural organization atum pen pangrum pensi labangke nelitum pichunji pusi chingvai sar pensi pichunji pulo. Tebon hitame non abangke ilitum theklonglo, non an abangke hopta isi aphrang le ni pho throk aphrang abangke hini ta, longni a Chief Minister atum latum chingvai pen amatsi labangke isi a-sub committee asonsi keseng pu. Puson a-sub committee labangke government akam. Tebon hita nelitum nangkechechak ateng, halaso kechechak ahut ilitum Chief Minister dolo, CEM dolo, lapen MP amethang Horen Sing Bey mata dolo, lapen bangphli MLA ta do-etlo halaso ahut. Lasi alangli kechechak ateng pen non puan hitame labangso Karbi Anglong lapen Meghalaya adak kepachunche labangso pen ning kipung ning kithi pusi nelitum abangke pini labangso rat aning kehang ateng pen, Karbi Anglong arat aning kehang ateng pen 1951 government notification ateng pensi Karbi Anglong lapen Meghalaya border abangke mate ahoi adui abangke pichu nangji pusi nelitum abangke sorkar aphan nelitum isi a-demand pilo. Lahelo jasemet abangke, pini jasemet nelitum kedo abangke. Chithi niphai kethom adap porphai phli apor malom pen Bokajan Municipal Board keparlo Ward number 7 Bormathi Bey arong along amekar edon Kasang Ingtipi ahem along pen ejovet jon 12 avo kanghu kepon abang Lahorijan Dimapur anat kanghu avo kejor ponji aphan kabor-i bom ahut kepon athoila abosta pen kebor-i bom apor ahut National Highway along hemkong along kachonghong bom apor ahut tebok terai atum thekdun longlok nep ingnangdunsi karjik patertok asai dengponlo. Lapen alangli along sitame kecherapdun abangphu bangphi doji ma pu klardak alam pen kechini ponji aphan puthot Bormathi SGB asai hem along an ponsi karju patertok asai dengponlo. Lapen lapu anat sitame Bokajan raikom saiki atum aphan birta pisi adim aklong an peledunsi Bokajan raikom saiki atum pen cheparidengponsi hem kangsang bengpon cheklo. Kanghuponvek abangphu amen labangke Biman Boro, asarbura amen Sagar Boro, lapen alanglitum arong labangke Dumukhia Ward number 6 pusi pangthekpon. Labangso kanghu abangphu aphan ajahep along tirike kurukbong ahut sitame isi drug syringe sitame longpon. Biman Boro alangli kanghupon abangphu alangli sitame chikubirpon lapen alangli drug kecho aphan sitame alangli sai jokje pen chonghuponsi labangso kanghupon anam pensi alangli drug chonambom pusi alangli sitame rat angno chikubirponthu. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. এইকেইটা বেচা মুৰ্গী চোৰ না? নাই, নাই, অ চি ছাৰৰ লগত। অ চি ছাৰৰ লগত। ছাগলী, মুৰ্গী, হাঁহ এইকেইটাই চুৰ কৰে না? খালি মুৰ্গী। মানে মুৰ্গী, হাঁহ এইকেইটাই চুৰ কৰে। মই এটা কথা সুধিছোঁ, কি ভাল হ'ব মন নাই? কিয় কৰে? তো এৰিবলৈ মন নাই। তো কেলে এৰে? মা কি কৰে? মা, দেউতা কি কৰে? দেউতা আছে। মা? বেমাৰ। আৰু তই? মা কি নাচায়? ন? মৰম নকৰে নেকি মা বাবা ফালে? তেনে কেলে খাব লাগে? এতিয়া এৰিব নোৱাৰে। কষ্ট হ'ব। তো অলপ কষ্ট কৰ। এতিয়া চুৰ কৰি কেনে খাই আছে, তই মাৰো খাইছে, কষ্ট, চুৰ কৰিবলৈ দিনটো ৰখি থাকিব, ৰাতিও শুব নাপাব, তই খাই কেনে আকৌ কষ্ট পাব। এৰি দে। ST দাৱাই খাই থাকিলে এৰিব পাৰিব, কমাই কমাই দিব না। ক'ত পায় এইটো ST? তেনে তাত যা। দাম বেছি নেকি? এনে মৰম নকৰে নেকি মা ফালে, বাবা ফালে? এনে তই এইবিলাক ইনজেকশ্যন লোৱাতকৈ OST ল, OST লৈ কেনে তই এৰি দে। তোৰ ভৱিষ্যত বা কৰিব ইচ্ছা নাই, গাড়ী চলাবলৈ ইচ্ছা নাই, ডাঙৰ ঘৰ ধনী হ'বলৈ ইচ্ছা নাই, এইটো খালে তোৰ কিবা হ'ব নেকি? ধনী হ'ব নেকি? তোৰ ভাল হ'ব নেকি? হা? নহ'বতো না? তই এৰিবলৈ চেষ্টা কৰ। এনেকে এৰিছে। কেইদিন থাকিলে তাত? হা? 4 মাহ কি খালে তাত? তাত নোখোৱাকে থাকিব পাৰিছে? খুৱাই আছিলে। ভাল হৈছে? কিন্তু ভাল হোৱা নাই। আজিতো চুৰ কৰা নাই। 12টা মুৰ্গী। 12 মুৰ্গী লৈ পেলাই সেইবিলাক সেয়া বিক্ৰী কৰি আকৌ চিজ কিনে। এৰিবই নালাগে এইবিলাক মানুহ। এতিয়া আপোনালোকে যদি FIR দিলে একশ্যন ল'ব না? এতিয়া এই যে ধৰি গোটাই থৈ Chithi nipai kethom arni Nijang Karbi Anglong BJP Socheng Mondol Committee atum pen patirpi ponsi Hamren along BJP kangdang amei ingni pon. Labangso BJP kangdang amei along Congress, APHLC lapen songvi along kacherapdun abangphu bangphi pangrumpet pen bang 2485 arat atum pen methang methang aparty che-osi alanglitum pen puthot BJP asok puru along chepokdunthu. Laso BJP kangdang amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron, Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang lapen EMs, MAC lapen kaprek kaprek aman pen kedo lapen BJP along klem abangphu bangphi atum ta chetongdun. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Akhai abangke nang 2589 abangphu abangphi atum BJP party along Team Karbi Anglong along klemrap tang. Ebor, lasi dokan khule din. Lasi, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along ponlo, lapen kini Bharatiya Janata Party ahin pen ilitum ningkak Karbi Anglong, West Karbi Anglong, No, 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 no. Sai angdeng, tovar pen chenglo, bijun alang pen chenglo, kaprek kaprek asai angdeng kapachunji aphan, alangtum Delhi, Dispur, Diphu, D kethom, government kachari aparty along, pini kena, ilitum ningkak pen, Lakhao nipin, kachoro lapen kardom pon. Lapen la sir, Block 1 pen la Block 2 a, Block 1, Block 2. Block 1, Block 2 aphuthak abang ke nangtum nangtheklonglo. Adung betul Block 2 Sonar bo. Ke hai singge nyak lo. Je Karbi Anglong Autonomous Council ke longle kelang ke ahin. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council so bima kacheperaiji, lasi final abang ke lason si cheperai. Lapen ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ta chepe, nelitum chepe, nelitum song kedo-an, Karbi lo kacharli asong pen chenglok, social organization pen chenglok, student organization pen chenglok, recognized political party atum aphan ta nelitum hangsi chingvai chingvai. Lapen ke chunukan phong bong ningkan kethom angbong neli pasarvelo, ilitum aphan ke adui ahoi ke 10,434 square kilometer. Sita neli ningkan kethom angbong West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, GPS akimi namsi survey lo ningkan kethom angbong Forest Department pen lapen ke Revenue Department survey ateng pen pulote ilitum ke along le sini ba 12,000 le ka, 10,000 asese, 12,000 plus, 11,000 plus along le si itum dokok. Lasi Moben MP kahai pulo neli ta pulo, 10,431 along le itum aphan Sixth Schedule Autonomous District pu nangli pitang modified boundary do, halaso ateng pen itum ke against. Sir, non la election aphrang si pidun non abang ke ongdung. Non ke nangtum matha non. Je nelitum lahai atum aphan ta ding ponpet achok. Karbi Anglong arat atum nelitum aphan hirjume nangpilo. MP ta North East angbong si aphai percentage angbong ke highest percentage angbong ke haidet 60,39,000. MLA ta, longri MLA ta, opposition chelangpet ta nang haidet. Long long MLA. Karbi Anglong Autonomous Council election lo, long pura throk ta nelitum BJP atum si rat atum nangpehai. Ta nelitum kamatha abang ke 1986 ta movement ason nelitum choboi put. Malomso ko election ahut kemanghu, kethang ta ba joni dun ta hailo. Halatum ta methang Karbi, methang Karbi longri alongsi do ko. Karbi Anglong jongsi kachingthur nangji, Karbi Anglong along ave riso ejang atum jongsi oreng abang sai long nangji pulote, itum hokpet atovar sita. Pini dak APHLC atum puno, ASDC atum puno, Congress atum puno, alangtum government ave, alangtum chiniji, oreng abang sai pi ta government si piji. Orunodoi scheme, chiklo jon, suri sira, pharo hini ra phokep atangka chiklo vang longverji ta government si piji. Akejoi asang, edon don, hinthong kera pho, lata government si piji. PMAY ahem, hemso, lata sorkar si piji. Gas akejoi keron ta sorkar si piji. Self help group atum aphan kerap ta sorkar si piji. Sakuri bakuri ta sorkar si piji. Development akam si klem ta government si klemji. Te government kedo party along sob ta klemrap pen nang pusi nelitum ke rat aphan kachoniri ateng pusi penap ta ongdung abangphu aphi asonthot katang join po. Hills State Demand Committee pu. Halatum ta penap a president Salongor Bey masi penap join po. Mojari Hanse abarim a CM pen chenglok bang 200 sose abangphu abangphi atum ta penap APHLC lapen Hills State Demand Committee, Congress, East Karbi Anglong District Congress amaiphi, pura ta penap join. Kedamtang Chithi niphai isi arni Nijang Karbi Anglong Karbi Lo Charli Asong Central Committee atum pen chepatirpi ponsi Nijang Karbi Anglong arlo Hamren constituency keparlo pon angkang along Arsong Bey arong along English LP School asai hem along kahumri asai kedeng pon. Bangso school along luthan bang sitame asai cheklemkle pin pen lapen lapu anat klimsomar atum aphan sitame mid day meal piponpe pin pu birta longsi KSA Central Committee atum pen labangso school hem along puthot kahumri asai kedeng pon. Labangso school along headmaster Lithon Das alangli school ahem chedamde pin pen inut labangso school along puthot luk pathan ponji aphan alangli ahin pen Sangpi Bormali Tokbepi aphansi pekpon kanglo. Voiphit sitame lapu anat Bormali Tokbi pi pen sitame labangso abainong chelongle pinlang pusi pherangke athengno ningjepon. Aphrangsi nangli rong ke konat-ik ne? Rong Terong. Rong Tereng. Labangso school aphuthak nangli kopine kachinidun do ma ladak? Neli ke dak le kedover kali ma chinidunde. Nangli kachinidun kopi pi ason ladak thekdun longlo? Neli kachinidun ke la an tunver ma, ma tunver bi ma, osomar, ma. Oh, ketun abang ke tunververlo. Seta osomar bang u huta hala asar bang avedet titi. Pen ako, asar bang huta osomar ta bang bibom ko bang bang avedet titi lone, kosonson lone, amat neli bang. Asar kevang ke koson la chiklo tong chisat ma mate aningkan lapu tong kevang ma? Kethe rui pen dak thomvet ta do. Lapen ahut mene vangver ahut ta do jo. Mane bang osomar ta, ladak ke bilo ne chokchelo. Ladak ke kethan ta me-o mene, me-o mene ja seta. Ko-an kethan rese do-edet le. Hoi pasun-et. Te, mane tumi pasun-et le. Te nangli ahin pen kopisi labangso school aphuthak kipuji mane mesen pusi theklong ma mate heno pusi theklonglo? Neli laso school aphuthak kasorsa o aphan ke, osomar aphan kethan o chupi men o-e o. Neli osomar kepon-et, masi kepon-et. Ati. Nangli labangso school aphan ning kachethe avedetsi. Avedet. Nangli osomar sitame ladak pacharliledet lapusonsi kematha. Nangli men chethan-ik dei mane. Oh, chethan ke, ihu sita he. Sapu. Neli men, Mujapi Beypi. Mujapi Beypi. Ta, choro lo. Non labangso arpu kedeng bom mate lo kethan pon bom abangpi Sangpi Bormali Tokbi pi pen sitame labangso school along bang ko-ansi klim osomar atum lo kacharli bom aphai kedo lone labang sitame klardak pen pachini thekthe. Lapen lapu anat ingdeng phli pen ingdeng pho klim osomar atum kacharliji kani adim bench isivet pensi pani rapet chot. Akon chunbang Sarthe Ronghang ahin pen karju padepon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Kompat padu-iklo. Jasemet pet pini ilitum B Arong English LP School Arsong pusi school along theklonglo. Dak thanbang amen ke Lethon Das pulo. Lasi labangso school environment ke ko-ansi expectation ateng ma ke nelitum kali pusi thekdamlo. Athe non malom social organization, student organization lapen Team Karbi Anglong atum sitame cherapet pen keklem akam quality education long nangji pusi mathalo. Te quality education long nangji pute nelitum lo charli asong pen jasemet pet kematha dam abangke first and foremost abangke school a building abang kenangsot. Si pini labangso B Arong LP School lason thakthak si nelitum theklonglo. Pini labangso environment abangke lalo. School abang two partition det LP school abang. Total enrollment abangke 34 student total enrollment do. Pulotangte ladak abangke congested. Number one abangke. Si congested lo pute study environment abang henovekpo. Study environment henolo pute lake education, quality education kelongji aphan ke siksak piklo. Si ladak jasemet pet la Lethon Das pu abang sitame ko-ansi alang duty keklem ning ma laso ateng keklemkledetlo. Labang ning dukpik khakjanglo. Dak nelitum ani aphansi engage lok, kevang un-e ahut abang engage lok titi pusi pu. Sitame osomar atum pen a-report nangpi ateng pute kevang pen de kevangve si ke-ong pulo labangso school along abang. La-anchot ta kalilang alangli mid day meal. Laso osomar atum aphan an government pen kethikpi laso an kepacho ning sitame. Ko-ansi kepacho ning ma laso arui dak seta Monday ta pipedetlo. Tuesday abang ta lapusi pipedetlo. Tuesday, Thursday, Wednesday abangke school si bondlo. Local komane chairman, ex chairman chevoi jui pu alam pensi. Lapen pini seta pipedetlo, patumi seta pipedetlo. Si laso arui kangthim seta arnisi ta pipedetlo pute government pen seta labangso poisa ke nanglebom. Si labangso puthot